Me ntxhais, nrog niam nyob ua teb ob peb hnub tso mas, koj yuav mus dab tsi os me ntxhais? Niam, txhob los tuav tuav kuv, kuv yuav mus ua hauj lwm nram nroog na. Me ntxhais, cas koj es tsis los pab niam ua teb ob peb hnub tso mas? Koj tsis paub hais tias niam tej liaj tej teb los ntau es niam twb muab tsis tau tag li os. Twb yuav txog 30 lawm na me ntxhais. Niam, kuv tsis kam khoom mus nrog koj ua koj tej liaj tej teb, vim rau qhov hais tias kuv nyob nyob hauv nroog kuv ua tsis tau tej liaj tej teb, tshav kub kub li kuv mus ua tsis tau, kuv twb yuav mus nram nroog hnub no lawm, yog hais tias koj yuav mus ua los koj mus koj. Me ntxhais, niam yug tau koj ib leeg xwb es, kav tsij nrog niam nyob ua hauj lwm ua teb ob peb hnub mam mus los mas me ntxhais. Niam twb npaj tau ib ce khaub ncaws Hmoob rau koj lawm os, es txhob hnav khaub ncaws luv luv li ko es lub teb lub chaw saib tsis taus wb niam tub mog me ntxhais. Niam, kuv tsis muaj sij hawm yuav nrog koj nyob ob peb hnub ntxiv lawm na, kuv cov phooj ywg lawv twb npaj hnub no mus peb yuav mus nram nroog lawm na. Koj tseem kom kuv nyob li cas thiab, kuv tsis nyob lawm, kuv twb npaj khaub ncaws tau tiav tag kuv twb yuav mus lawm. Tej khaub ncaws Hmoob koj yog tej khaub ncaws mus has tej khaub ncaws puag thaum ub thaum i lawm xwb es koj yuav kom kuv hnav tau li cas, kuv tsis hnav na. Xab mais tam sim no peb hnav tej ris tsho zawm luv luv no xwb na. Me ntxhais, yus yog ib tug ntxhais xwb es yuav tsum xyaum coj kom zoo zoo mas me ntxhais. Tsis txhob mus ua ua laib ua leej li koj es, koj puas paub tias tej khaub ncaws Hmoob no niam xaws tsheej niaj tsheej xyoo mam xaws tau rau koj na? Es yus yog ib tug ntxhais Hmoob lawm ces yuav tau coj kom zoo zoo es yus thiaj tau txim yuav mog me ntxhais. Koj sim saib koj tus kheej ntawm koj mas, koj es hnav ris tsho luv luv, pom xub ntiag pom plab tag li ko es koj tsis txaj muag los? Koj cov plaub hau los koj muab txiav, koj muab zas xiv liab ploog li ko. Koj lub ntsej muag los koj tham kaum ncauj kaum muag dub nciab li ko es nws twb tsis zoo nkauj li os me ntxhais. Koj tsis ntshai tsam Hmoob zej zog luag saib tsis taus wb es luag hais wb, hais koj lub koob lub npe tsis zoo los me ntxhais? Niam, niam, ua cas koj yuav mus hais lus ntau tag npaum li? Kuv tsis muaj sij hawm nrog koj sib cav npaum li no. Peb xab mais no tsis zoo li nej cov niag laus thaum ub lawm na. Txawm tias kuv yuav hnav luv luv, kuv yuav muab kuv cov plaub hau txiav, kuv yuav zas xiv liab xiv ntsuab xiv daj los nws yog kuv teeb meem, kuv tsis tau muab koj li los ua. Tsis zoo li nej cov laus thaum ub es yuav hnav tej niag khaub ncaws npaj paj noog ntev ntev tsis muaj tsho xob ris xob hnav na. Peb xab mais no na hnav tsho xob ris xob yeej tsis ua cas na. Peb hnav li no peb tsuas hnav kom peb zoo nkauj xwb na, peb tsis tau mus ua laib ua leej li qhov koj xav os. Me ntxhais, niam hais koj los niam hais rau qhov zoo xwb es koj tsis mloog li los kav liam lawm mas, koj yuav ua cas los koj ua koj. Muaj ib hnub twg ces koj yuav nco txog niam tej lus tshav ntuj nrig mog me ntxhais. Me ntxhais, koj cas yuav tawv ncauj luaj. Niam hais koj los koj tsis mloog ces niam tsis hais koj lawm os. Ib hnub twg tsis muaj niam ces koj mam nkag siab koj nawb. Niag tsov tom pog laus tsw ntxhiab, txhob quaj tsij mus ua teb os, luag tej mus ib ob hnub luag tej mam los los mas, luag tej mus luag tej yeej tsis tuag li mas. Heev tiag, cov tau laus ntawd luag mus qhov twg los luag mus luag mog, tsis los tas tas luag kev os. Paub kag, lwm zaus ntshe tsis muaj plhus los hais kuv li kag. Ab, ua cas cov laus hais yus mus rau qhov zoo xwb, yus tsis txawj xav yus muab cov laus cem tag npaum li no lawm ne. Ntshe yus tau mus hloov khaub ncaws kom ntev ntev, txhob hnav tej niag khaub ncaws luv luv no lawm es yus mus hauv nroog los yus niam lawv thiaj li tsis txhawj txhawj yus. Os, yog los, mus hloov khaub ncaws tso. Niam, niam, kuv los hloov khaub ncaws los kuv mam tsis hnav ces luv luv no los es kuv mus hauj lwm nram nroog ib ob hnub kuv mam los na. Nco ntsoov hais tias koj yog ib tug ntxhais xwb, koj yuav hnav khaub ncaws los koj yuav tsum hnav cov khaub ncaws kom ntev thiab hnav cov khaub ncaws kom zoo, lub teb lub chaw thiaj li saib taus koj. Nco ntsoov hais tias yus niam yus txiv thiaj li yog tus hlub yus, lawv hais yus mus los hais yus rau qhov zoo xwb, peb yuav tsum xyaum ib tug zoo.